Thanksgiving Daddy, Jennifer Gosun, Maylel Eliana, Ralph Aren Samson. Antimuren ding sablang kaladwa king purgatorio ding kaladwada di Domingo Senior and Junior, Erlinda, Miguel, Eduardo, Tyrone 40 days, Nika Joyce, death anniversary, Arison, Ninea Joyce, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, death anniversary, Josephine, death anniversary, Amelia, Ruben, Predes, Binda, Leonora, at Librado. Magyabi at ang puking dalita pamuklat. Pupuri king banal mula
Kinlagyan ng ipampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyagin ng Banal Espiritu, mantabi kaya kahingan, At kekan timurin. maya payabak kaya kahingan po, Maya payabak po amo. kingal daw pong ini, habang pagsadyan tayong piyesta ng Kristong Hari, gaganakan tayo, ang piyesta ng Santa Margarita ng Escocia. Nga bata nga bebeng matampang, ganap kaniting kapag masusyan, aminan talat, pagkulungkutan pa mo rin kasalanan tamo, at anyaran pa mo lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikampe kakalasag da, ing babi at tagumpe, karing taong tapat keka, Ginoo pangalulo. Ginoo pakalulu. Igang dinatang ban panintunan at iligtas ding may bating, Kristo pangalulo. Kristo pakalulu. Igang babiyate taganalub, arapaning pamanalipid at kamatayan, Ginoo pangalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may pahintutu, pakalulwa na katamu, at king pangapatawa, daling kasalanan tamu, dala nakatangan sana, king biye, alanganga. Amen. Ginoo, pikalog mo kang Santa Margarita ng Escocia, hingi karaniwan na lugod karing kalulo. Ipaintulot mong ding alimbawan at panalangin, so panda kaming maging mabiye ng tanda, din kaya kang kayapan. Itiyadan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibot, king libro ding Makabeo. Ating metong nga lalaking makiidad no, abinarang gagalangan, antimong talaturuning batas. Eleazar ing lagyuno. Pipilitan ding ibuklat ne ingas bukno, ban mangan babi. Dapot uling pinili na po ing mateyang makidangalan, kesa king makidungis. Inapsano at kusang lubyang pepabarug, antimoing sukat ng dapton, ding makitetagon. Tingyan no ing pamangon, king babawal na ning batos.
Agyamang nu anting lugod do king biyero. Alang-alang mo naman king malambat da ng pamikaluguran. Peki sabihan deng lihim ding opisyal amamahala. Kaniting ayn sakripisyo. King magdalayang karni, ketang makibawal kanon. Sinabi ra kayo, ing ipakit damo ing kunwari, ing babiyo, ing kakanano, at atakasano, ing kamatayon. Dapot Eleazar ginawayang marangal apasyo, akarapat dapat keting putino ning buwakno, at ketuan ning bieno. King kabilugan ning bieno, mebeyo king ganap akapamintuan, karing banal ng batas ning Diyos, inyangan ng may kibot. Patenyo na ako ngeni, at patenyo na ako keti, at ngeni no. Karapat dapat keting edad ko ing makanyan apamaglinlang. Dakal ka rin kaya nakon, ing misip king lingad ko king kasalpantayanan ko. Kay ba't ngining siyam apulong banwa na ako tuwo. Nung makanyan, nung magkunwari kong kanan ke iting karni, baku mong kumabye. Magdalo iting kamarinayan ka na ko, at maging kasangkapan ko, king pangaliliro din kaya nakon. Malyari king panawon ngeni, apang ilagan ku ing parusa ning tao, dapot mabiya kuman o mete, kung makatakos, king gamat ning mayupayang Diyos, inya nung masikan kulog, tanggapan ing kamatayan ngeni, apakilala ko ing pangayin tuliran ko ing makabiya kong biye. Lakwanan ko lang maya paalimbawa, ring kaya nakon, ban aturo ko, king matula at marangal apamananggap, king kamatayan, alang-alang ka ring gagalangan tamo, at banal abatas. Kay bat na lang asabi reting bage, delarane ban parusan, detang king ditok amilabas apinandit, pepakit kayang kayapon, ngini meging kasalang nalo, uling para karelo, migsalita yang anting metong ataong, istu pamiisip. Inyang malapit niya mong mate, king barug at tinggap no, mengis na wayang malalam Eleazar at ngano, at king Diyos, ing sablong banol abelwon, baluno king mayari no, ing pangayin tuliron, king makatakot, at kasakiton at kamatayon. Dapot balo na naman, king masaya ko lang pibato, reting bage, uli no, ning gagalangan ke. Meteo Eleazar, dapot ing tetaganong, arap ing kamatayon, makatuliran. Anting maya pa alimbawa, mukha rin kaya nakon, nuneking mabilog abansa mo naman. Amanuning Ginu, Salamat, King Diyos. ing Ginu itaguyod na ako. Ing Ginu itaguyod na ako. O Ginu karakaldoring kakong kasalong, ditak din kako bisang lumaban. Kanako karelang sasabyon, ing Diyos nasaupan. Ing Ginu itaguyod na ako. Dapot iko o Ginu, ing peka kalasag ko, ing babieta gumpeka ko, babalik ko kako ing sika ng lug, king ginumaus kong masikan, at yan naman king bundok ng banal, kanako munyayang kapikibaton. Ing Ginu itaguyod na ako. Malyari na akong magkera, ban matudtud, at kay ba't migising ko, uling ing ginuyang magbante kako, laksa-laksa lamang libo, ding kasalang akako makapadurot, kularin pitakutan, mekeni Ginu, iligtas mo ko, o Diyos ko. Ing Ginu itaguyod na ako. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Hallelujah.
niyang kapasalamatan, ing Diyos ay pakapamilatan ng Ginong Jesus, at ing amano ng Ginoo, labis-labis sanang manatili karing pusuyo. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kaunti mo rin. pamamasa king may pabalitag agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Tinagdusyad dinaba si Jesus karing king Jericho, ating metong nga mabandi karin na pamuntok ding talapan yung ilbis, ing lagyo na Zakeo. Pilit ng buring akit nung nino Jesus, dapat pandaki Zakeo, at inayag yung batyawan. Huli ning keraklan daring tao. Nyamig paunayang milay, minukitsa king meto nga duto nga sikamoro, banay ngakit dumalan ni Jesus karin. Pangaras ng Jesus king lugar ito, tinalangayat sinabi na kaya, Zakeo, hulas kang malagwa, uling kailangan kong salangin ngayon king balemo. May malagwa yung kinuldas at matulan ng tinggap, Jesus. May bubulungan laring sablang menakit, king may palyari, ngara. Makipagbisita ya king meto nga palpikasala. Tinalak di Zakeo at sinabi na king Ginoo, ing kapit na king pibandyan ko Ginoo, ipamniya ko karing pakakalulu. At nung sakaling ating kong pirait ni Numan, isubli kong makatapat aukdo kaya. Nga ng Esos, ing kaligtasan, dinatangini king pibale-baleng iti, ing taong iti, lahi niya na mga Abraham. Uling dinatanging anak ng tao, ban paninto na nala, at iligtas, ding may bating. Ing mayip ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo, makiramdam tamo po king umilyo. Magandang morning po, ulit sa lahat. Good morning po. Kabisado po natin yung siguro kasabihan na it takes two to tango. It takes two to tango. Literally, hindi mo pwedeng sayawin ng sayaw na tango kung wala kang kapartner. Kaya para matawag mo sigurong tango, dapat at least dalawa kayo. May karoon kang kapartner. It takes two to tango. Meron kasi mga bagay-bagay na di mo magawang mag-isa. Kailangan merong kapartner, merong kasama. So, pag sinabing it takes two to tango, ibig sabihin, hindi mo magagawang mag-isa. Dapat merong collaboration, cooperation ng iba. Para ang isang plano, isang bagay ay makompleto, kailangan dalawa kayong gagawa. Dalawa kayong magsasanib pwersa. Dalawa kayong magbabahaginan para yan magawa. Ito po yung nakikita ko sa mga pagbasa ngayon. Sa unang pagbasa, tinotorture ang mga Hudyo. At dito tinotorture si Eleazar ng mga pagano. At ang pagtotorture sa kanya, pinapakain siya ng baboy. Bawal ang baboy sa mga Hudyo. Pinipilit na papagtaksilan si Eleazar sa kanyang pananampalataya. At si Eleazar ay isang guro ng batas. At pag guro, ibig sabihin, siyang nagtuturo sa mga Hudyo, lalo na sa mga kabataan. Kaya dito sa ating ebanghelyo ngayon, sa unang pagbasa ngayon, eto talagang habang sinasaktan si Eleazar, siguro iba-iba yung sumasagi sa kanyang kaisipan. Kung para mabuhay siya, kainin lang niya yung baboy. Pero kung kakainin naman niya at mabubuhay siya, kahiyaya naman ang buhay niya. Kasi
isa siyang guro ng batas, tapos kinain niyang baboy na pinagbabawal ang kanilang kultura, ng kanilang pananampalataya. Magiging bad example siya, lalo na sa mga kabataan, na sila ang una niyang inaakay tungo sa pananampalatayang Hudyo. At para kay Eleazar, para maging matagumpay ang pag-aaral ng mga bata, kailangan ng isang mabuti at tapat na guro. Kulang na may estudyante ka lang na nag-aaral, wala namang guro. At kulang din na may guro ka, pero hindi naman ganun katapat sa kanyang tinuturo. Kaya ito si Eleazar, tinapatan niya ng mabuting asal, na mabuting pagkatao ang kanyang pagkaguro para makapagbigay lang siya ng magandang halimbawa sa mga kabataan. Yung pagtatapos nga po ng first reading, sabi, hindi lang sa mga kabataan, kundi para na rin sa lahat ng mga Hudyo. At ito pong unang pagbasang ito, tinuturo sa atin, kung gusto nating turuan ng mga kabataan, dapat tambalan natin ng magandang asal, ng magandang halimbawa. Kung gusto nating hubugin ng mga kabataan para pagdating ng araw silang hahawak ng ating bansa, dapat tayong mga mas matatanda, makita na sa atin ang dedikasyon, commitment, kagandahang loob. Yung lahat natin gustong makita sa mga kabataan na magagandang asal, dapat yan ay una munang makita sa atin. Kasi para hubugin ng mga kabataan, it takes two to tango. Kailangan yung mga estudyante, mga kabataan, kailangan ang mga guro, ang mga humuhubog dito. At ito po tayong mga mas nakakatanda. Yung pong ebanghelyo, medyo magkakabig din. Dito naman ipinamalas ng Panginoon ang kanyang kabaitan at kagandahang loob, ang kanyang pagiging maawain sa isang taong makasalanan, si Sakeo. Kulang yung magandang loob ng Diyos sa atin. Kulang ang pagiging maawain ng Diyos sa atin. Kahit gaano pagiging maawain ng Diyos, kahit gaano pa siyang papagpatawad sa atin, kung walang tulad ni Sakeo na kusang lalapit, bubuksan ang kanyang pintuan sa Panginoon, walang mangyayari sa paglapit ng Diyos para hikayating magsisi at magbagong tao. It takes two to tango. Kaya kung hindi lumapit si Sakeo, kahit anong galing ng Panginoon, kahit anong banal, kahit anong kabanalan ng Panginoon, walang magagawa para baguhin ang pagkatao ni Sakeo. Pero dito nga po sa Ebanghelyo, binuksan ni Sakeo ang kanyang kalooban, hindi lang ang kanyang tahanan, para hayaan niyang tumuloy ang Panginoon sa buhay niya. Ika nga po rito, ang naging bunga ng pagbisita ng Panginoon kay Sakeo ay sabi niya, ibibigay ko sa mga dukha ang aking mga ari-arian. At kung may nadaya man akong sino man, isosoli kong ilang beses. 4 na beses yata. So ito po'y lengguwahe ng Sakeo was deeply touched by the gestures of our Lord. Kaya ito po, tayo rin. Gusto tayong maligtas ng Panginoon. Gusto tayong patawarin sa ating mga kasalanan. Pero kung hindi rin naman tayo nagsisisi, umaamin sa ating pagkakasala at lumalapit sa Kanya, wala rin siyang magagawa. It takes two to tango. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa Panginoon mga kahilingan, tayong lahat na minamahal at mahal ng Diyos at hangarin niya ang ating kaligtasan, pero hinintay rin niya ang ating kooperasyon. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, parati ka sanang
parati kaya sanang sabik sumuyo. Ginoo, parati kaya sanang sabik sumuyo. Paro karing obispo at pari, kapilan man sana ay nagagampanan, ing karelang banal ang katungkulan, king bilisan at kayalan sigla, antiwaring ban milabas mo, ipanalangin taking Ginoo, Ginoo, parati kaya sanang sabik sumuyo. para karing talaturo, kapilan man sana era sasawang mumulit, karing bagay tutururo, uling ing pamiyulit, maragul ning dake ning edukasyon, ipanalangin taking Ginoo, Ginoo, parati kaya sanang sabik sumuyo. para karing relihiyoso, aparo karelo maging karaniwan mo ing dapat do, iwaksira sa iti, migising lo, baguyo datang ing Ginoo, antimang metong ataong mapanako, bandalawa na lo, ipanalangin taking Ginoo, Ginoo, parati kaya sanang sabik sumuyo. para kaya katangan, nanuman ing daraptan tamo, parati ta sanang daraptan iti, paro at kambening Ginong Jesus, parating ating kamalayan, kingkeyang ating likat at malugod apanga at siyo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, parati kaya sanang sabik sumuyo. Ngeni po, adwan taming salitang kapag nason. O Ginoo, marakal kaya pa buring anyaran, king lugod mo. Pero magtiwala kami, mas balo may makakayap kimbalang metong kaya kami. Palagi kaya sanang maminto at doko king kaburian mo. Nginit king kapilan paman. Amen. Amen. Diyata pong makasadyang mag-offer, talakad na lang. Magkiabi at pong magkanta, kindalit para king pamagsadya karingay. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo, ting dawon karinggamat mo. Kay kapuri at ikaligayan, ing kayang lagyu, king kaya katamo ing kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, mananasanang iting sakripisyong pisurusuluan mi, kaniting piyesta ng Santa Margarita ng Escocia,
Yatad na kaya kaing kapuryan at sa upa na kami king dalan ning painturo king kaligtasan. Itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo, At kaya kan timurin, yat nayor ang puso yo. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numang kanino ipa, Diyos king alangang galubos may paya. Ni paligayan ka, karigya kang santos, uling ing karelang ligaya, ing pangakorona, ring kaya kang kalam, kapamilatan, ning makapasabading biyera, ketiking yato, dininan mo kaming uliran, kapamilatan ing kaya kang pamakiugnayan karela. Yampang mo kaya kami, ing kaya kang pamakikaduguran, kapamilatan ing karelang panalangin, para king Santa Iglesia, dininan mo kaming siganan at kandungan. Iting maulang kapulungan ding tala patutuke ka, agyaganda king sumulong king tagumpe, ban makapakirake king karelang kalam, ning alang hanggang ligaya, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Nulinita, kamberi sablang koro, ring angeles ka ring banwa, daralit ning kekang ligaya, anantok ng ngaming babye, kapurian keka. Diyos mayo paya, itnuing banwa, aking labanin kaligaya, Hosana, Hosana, kinta, katas-katasan, waraning daratan, aking lagyo, ing Ginoo. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa ating ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami, madyalang katawan at daya, ng ginuming Hesu Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamailasa at kamatayan, kinwaning tinapi at pasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene kaling kayang disipulo nga na, tanggapan niya itikongan at kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay bating apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis yung kanakong daya, yung daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dato niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mo ipa, ing kamatayan at pamanyabli ng may biyan ng anak mo. Daramya kaya kaiting tinapin, ing biyan ng kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Babaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, o ipa, ing Santa Iglesia mo makalaganap kay meto yato,
ban bigan na pilugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at ti Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Kimpumapinan na pinan katahimikan, gana kantang eni, di sablang pakamalan tamang mayamon na biye. Gana ka muna naman, din kapatid ming Pepay Nawan at maninang subing niya, lalo na yung tarasuyo mong Padre Cirilo Edgar Cambedari Jose, Pedro at Rolando. Ading alapang miyang mo na biya, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya ng hangga. Ban kaya be ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad kimal mong kaburian, king kakabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutup, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amayan tala pangabot sa mibog kibalan ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Igabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan, king panabon mi, ban king kasopan ni kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos, king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ni maligayang kapanaligan, king panyatang lang Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantiyanan ng kaya kayong iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ika mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabaya sana kapilan man kaya kayo. At kaya kan timurin. At po may kakapatad, may pupugayin tamang ing kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan. Sala
Ngayon, Kordero ng Diyos, similala ko king kasalanan ng yato, doon tamang mayaos king hapunan ni Kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. Salamat Ginoo, salamat, salamat ilugod mo at linga, salamat king pagamal mo't pamaninga, salamat po, salamat po. Para king biapig kalumuke kami, pamangan mi aldo-aldo pabibungan, tuknangan mi balan mi, nanumaning kailangan mi. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat, salamat king lugod mo at linga, salamat king pagamal mo't pamaninga, salamat po, salamat po. Para ka ring pingarimi at kapatid, kamag-anak at kasiping balik, numan kabayan ting bubuhat, maging mayanan ting patpat. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat, salamat king lugod mo at linga, salamat king pagamal mo't pamaninga, salamat po, salamat po. Siklawd tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapo talalingap ning talapagligtas. Esposo ning Nuana Birhen Maria. Keka ing Dios, penibalane ing anak ng bugtong. Kekay Maria binili na ing kapanaligana. Kambe mo'y Kristo, mi katawan niyang tao. Nuana San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang ikpa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan, pilubluban, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19. Itamongan po, o mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ay higpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami, at may kamatena, karing dakal at tao. Aduan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me kaya kami, ing makawulo mong gamat. Intakot miging sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi,
king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mi ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing mi salunan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayawo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magubra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay ning Diyos. Emo sana pisawili nga kalismi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santa Rita Nicasia, Santa Margarita, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamo. O Ginoo, may ampat ing danot mi, kapamilataning banal mong kalam. Ikesanang migmasusi kaniting Eukaristya. Akamtan mi karing ke kaming biye, ing kaligtasan na darlana. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ipagkalagwing nga lang kapainaban, kalisablang pakaman mi mayang na biye, o Ginoo. Ingalananga mong sala, sunlagya sa karela. Ipinaulangan sana king kapayapan. Amen. Ding kaladwaring sablang tapat, amekona, kapamilatan ng pakalulo ng Diyos, ipainano sa aking kapayapan. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alananga. Yanas. Ginoo, mantabi kay kayo. At kaya timurin. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may ipaintuto, ing Ipa, amponing Anak, amponing Banal Espiritu. Amen. Umeta ng ini king lugod at kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat. May poras kay kaingan. Magandang araw. Marami pong salamat. Miras